खुलुमजरी ISTV की पाव यंगमिरब पुनमपु तरान ओक्सरी हौजि अहनबदा मरुब पाव मणिपुर संगाई फेस्टिवल ngasiदagi haukhre Tulel Airport asingasidagi official oina international airport on khre Myanmar gi delegate team yauna punami sam phomdoi ifala thonglakre hauji mapuma paw Manipur Sangai Festival is in the Tarahumdoi, Nasidagi, Infal Hapta Kanzibung Haukre. Vegas in the Ophania Theatre the Pangtokiva Festival Hautopagitoramda, Donor Masung Parliamentary Affairs Union Minister of State Independent Sirs Fawan Singh Gatua, Manipur State Minister Akram Ibobi, Deputy State Minister Gai Kangam, Mandalay Region Government Myanmar State Minister Yu Yen Mayin Amasung, Sagang Region Government Myanmar State Minister Yu Thar Aye, Indian Ambassador to Myanmar Gautam Upa Padhai, Tourism gi Parliamentary Secretary M. Prithviraj Amasung Tourism gi Commissioner Rakesh na Saruyaki. Mandalay Region gi CM na Mandalay asi kalsa gi mafum amani region asida Manipur ga naknabaga loinana manaba kalsa lay. Festival asina lebak anigi miyam gi mari hena fagatna ngamlagani haiki. Saigang region gi se minister na Myanmar amasung Manipur na marmapang oibagi mari ngalingi matamdagi lakliba asi hena sesilan baga loinana lalulitik mahima singilam dasu accents tauna papami. Manipur State Minister Gilising Makada State Asi Hena Saukhat Puerakani Haiki. State Minister Okram Ibobina, Lebak Anigi Marakta, Mapang, Culture, Lalulitik, Sana Konabamasum, Education da, Historic Waiba, Mari Ama, Nasidagi Haurasi. Amarumda, State Asi the Pangto Leba Festival Asi, Yang Nabagida Mapalamdagi, Mioikaya, Laknung Labasu, Visagi, Kodong Shadabana, Lakpangamde. State Asigi missing Nasu, Mapalamda, Sanabahonabada, Passport, Gawati de Gilopatai, Masina, Satok Sasingi Kudong Sadabakaya Lay, Ataba Matamda, Infalda, Passport Office Ama Hangbina Mamasong, Infalamasong Moreda, Visa on Arrival Gi, Kudong Saba Panganaba, Prime Minister, Home Minister Namasong, External Affairs Gi, Puning Sing Sinabamasong, State Asigi, Sagot Taurang, Kayagi, Dakarabo, Sen Famsing, Dona Ministrina, Tadavina Puning Sing Sinki. I request, I appeal them immediate for opening of regional passport office at Impal, because we are facing a lot of problem. Though Assam is our neighboring brother states, big brother states, if anybody from Manipur they wanted to obtain this passport, we should have to go to Guwahati for going one day, for coming back one day, and sometimes we are in queue at least minimum 2-3 days. How we are facing such a lot of problem. So I appeal to the Honorable Prime Minister, Home Minister, and also the External Affairs Minister. So Ghatawardji, you are our leader. You witness today the entire people of Manipur, how they are eagerly waiting for these facilities available in Manipur. Sibges when Saruyakiba, Dona Minister Pawan Singh Gatwana, Manipur si tourist in the Koida Gadaba, Lamdamamane, State Asida Malangi Mafam Atay the Fangdaba, Sangayamasung, Sirili, Labatanatana, Artamasung Kalsagi Lamda, Inakon Stetni. State Asina, Malangi Miamda, Polo Masana, Kodul Tamli. Dona Ministrina, Manipur Buhena, Saukanaba, socio-economic condition Hena Faganabaming Sangani. Ministry Asina, North East Amasung Manipur Bu, Hena Kongzil Yangna, Saukut Lamida Purnaba, akan matapok paikat kani Manipur da lairiba potential asina no manatraga nomadi India gi khwaidagi hena faba state oigan haibagi thajaba thamki. Its vision is to accelerate the peace of socio-economic development of the region so that it may enjoy growth parity with the rest of the country. I must congratulate the Honorable Chief Minister of Manipur to organize such a grand festival which not only attract the tourists from our great country but across the international border. And we are witnessed by a big delegation from a friendly country, Myanmar, in a professional way to showcase the Manipur rich potential to the other part of the country. I must congratulate and salute the people of Manipur for bringing peace and march in the path of development under the leadership of Sri Bobi Singh, and I look forward that the jewel of India, Manipur, will be one day in the best performing state in our country.
Festival asigi ngasi ahubu numit ki cultural thorum oina lamdam asigi tongan tongan ba furup singi Kunailon Nan amasung culture yumpham oiba Manipur a tourist destination through culture haiba choreographic presentation amasu utki Ngasidagi numitarani suna pangthok liba Manipur Sangai Festival haudong na magidamakta donor masung parliamentary affairs ki Union Minister of State Independent Stars Pawan Singh Gatwar ngasi ayok Imphal thonglaki mafu Imphal Airport Minister masung MLA singna harau tayam na okay Pawmi Singh Imphal Airport unabada Union Minister sina haikibada inap khunba Manipur ge culture masung heritage asi national gi thakta natana international gi thakta pukatuna miyam punamukta khangananaba akanana mahak Manipur da lakibani Bharat Sarkar na Manipur ki tourism festival asigi damakta nungaiba masung epa pauzil so pirakli haiki mahak na makata na haiki bada Manipur ki tourism asi hena sakhot hanbana lamdam asigi economy da saungna ahoma pura pungamgani fongdoki I have come on behalf of the government of India to give the best wishes to the people of Manipur in this festival. Manipur is the jewel of India and we want to showcase the beauty, cultural and heritage of Manipur, not only to the national level but international level. And I am happy to know that some of our international dignitaries also has come to attend this Shanghai festival. So definitely that will enhance the possibility of tourism, and with the tourism there are other development will take place in Manipur. October Kuntrada Union Cabinet na Manipur ki Tulila Airport asibo International Airport on bada ayaba pikraba matuna ngasi official oina International Airport on kre ngase Myanmar dagi tourism festival yawa lakiba delegate team yauna mioi chamo from doi tonglakiba Golden Myanmar flight asina Imphal Airport ahan bataba international flight oi kre Airport hek tungbaga haunubi matung ina Airport Authority of India na water salute piki flight asina Imphal Airport hek tunglabaga Manipur Sarkar gi ministerial team amasung MLA yauna atai official kayana harau tayam opagolna Myanmar dak Imphal lakiba mioi singa sakang maikanaki Myanmar gi delegate team asida Mandalay region government Myanmar gi minister Ye Mayen amasung Sagang region government Myanmar gi minister Yu Thar Aye yauri Airport ladiba VIP Rumda Chief Minister Okram Ibobiga unaduna wari sanaki Sagang amasung Mandalay gi minister Anina Manipur lakibada nungaiba fongdoki First time of info. Yes, sir. Two chief ministers. One is Sagang. So Mandalay CM. Okay, sir. I'm Sagang. Can you say something? How you are looking towards Manipur? Yeah. How you feel about Manipur? Because we are nice to see. Yes. I am very happy because I like second time to info. Okay, sir. Second time. So, as a whole, how do you feel Manipur, sir? So, are you going to? Okay, sir. Sir, are you going to part of the Shanghai festival, sir? Yes. So, how long you will be here in Manipur, sir? Yes, sir. Till 24. Till 27. Sir, how many delegates are along with you two? And Mandalay 37. Yes, sir. Mandalay 37. Mandalay 37. 63. For about Saigang? 63. Amaronda Director General Civil Aviation na Golden Myanmar Airlines ki flight Imphal Airport tabada paisa lawru haina fongdokrabaso handling charge pidrabadi flight paiba yarwi haina Indian Airlines Authority na flight adu detain tawduna thamlure flight asibo Imphal yarna bahona rakiba KB Enterprises gi official singna Indian Airlines ki authority hangbada landing charge komtolabaso handling charge ki wafam aiba serul piraktabana lupa lakh anilising kungi senpam pidrabadi flight paiba yarwi haina kanglaki official sing asigumba thawong asina tung koina flight laina na bahona liba asida akaiba ohelakpa yai khanbadagi khodakta KV Enterprises na handling charge deposit torba matungda flight adu pai hibani hairi Chief Minister Ani Yauba Myanmar team adu Manipur State Minister Okram Ibominu Singduna Sizo Hospital and Research Institute RIMS Jenims Bavina Diagnostics Center yenglaba matungda capital project sangduna lunch lauki Sizo Hospital asina ana laingi lamda loriba thaudang yauba minute tade sangba video clipping ama utki video clipping aduda Sizo Hospital na Myanmar satuna pangthokiba clap lift project ki fotia singso yauki loinana international flight laidabanina Myanmar na pamba matamda medical
help sing pigani haina managing director Dr. Palina Fongdoki Lonena Rims Hospital gi tongan ba department singda satuna yanganki Delegation team masina Jennings Hospital gi tongan block sing so yenki hospital gi maikai dagi taram opagalonena khodol pot sing pk Vavina Diagnostic Center tasu ana laying bagi ladi bakudong saba sing yenki tungda Manipur High Court Complex satuna tongan ba court room sing yenki tungda assembly yang bagalonena mafamadu de lunch lauki lagliba delegation adubo speaker lokeso deputy speaker presso semre yauna MLA amasung atai assembly secretariat ki staff singna harau tayamna okay Waikrong sugunum wabagai kaitil singda nupa famandanaba warif laukre Tawal district friends masalo isangi thawmi singna kaitil singa sida sek tawbagalonena kaitil board ki siamen singa apun mifam ama imai wil sing yauna pangthokre mifam masina mafalamdagi thomjilakli ba mitop singna lamdam asigi sermit lon amasung lengak lon de piri ba saithing sing maramda kupna khanane ki mifam masina friends na sangsilak ba thabak thoram singda mateng pangbagalunena mitop singda lam yondana ba mitop ki ming voter lista habandana ba haina warifsu laukre haidi Myanmar ke Mahiru Singh delegation kangbu amana Khongjom da laiba Slopland Public School satni yengkre school ke advisor Dr. M Narana school sida tamningba Myanmar ke Mahiru ahum sahi gi lupa lesing yang gi scholarship pi gani haina phongdokre temasi gi lusing mana lebak ani gi marakta hena fabamari thamnana ba cultural amasung academic excellence taunaba gi apam phongdokre thorom asigi saruk ama oina school ke Mahiru Singh na ki ba jagoi sekayasu utki Manipur ke DGPM ke dasna police station amasung outpost singda sizinari ba signboard singda maitai mekna sauna thargani haina media da phongdor ki wa famadubo milal na thagar phongdor kli mamang de lamdam asida gi hauki ba kaya DGP oi ba yaukre adubo lol da mayek sakhona ba honabadi amata lol mayek sakhona ba honabadi amata yaukidri DGPM ke das kumbagi wakhlon senba Manipur police ki isninaw singi marakta yaunabadi nahana mayki khongjelasi yang na selamasu yai Atuba matamda Minister MLA amasung miyam punamakna gari ki number plate sing letterhead singda maitai mekna chauna thabiyosu hairi Miyoi bagi minung si amasung apun bagi oiba wakhalolasi thingba hauna di haina irom sanu saramilana ngasi lamphela leiba Imphal East CGM Kota putorakpada pawmis na phongdokre mangna makhata na haikibada sangsilliba khongjang asi lana wahan thok hankiduna artha thoktaba haibadu ohelakpa yai non violence ki khongjang asida miyam gi support tangai fade pandam amagi damakta ain bu khutta pai sinba amasung compensation tanba asi tawridabani haiki mangna makhata na haikibada sangai festival asina mahaki khongjang asiga thoina marilan hanbadi pamdi haiki ai ji mayam gi mijeng da mayam sum kano tawbasida ai victory dagi ai gi martyr na hena pam bagi mawong ama aina iujaba ko asi karamba thamoi no asini da aina haijani gi miyoi ba moi na hingba haiba society ama lingba haibisida ai gi ithawdang leina loina ton da ni ko taibang pan se isor na khoi se thai isi kai dawbagi no haiba mi su sangi da na ko ai su mi moi na sening janing mi moi buki hun loi da bak phawri ne adu ai ji tungan bo oi bu su yaroi da bada lai rem pi gumba dumba lamboi pi gumba gi phiram da thangdok na hona badu kari thamoi no masana pamjara ka pamjare natara adu oi da badu di adum sara ba mana ba adum pusi chu pusi hona do ai reality ai ji chuhang thang da ai ji ko Sangai festival ase lamdam asida khundamina riba jati kaung khudimaki santi ki numit ni haina MLA RK Anana All Manipur Handicap Persons Welfare Association gi marisuba mapokuman thonda phongdokre hawba marak sam laikai community hall da pangthokiba thoram aduda association gi president T Romeo Padmasuri L Nabaki Swamasung atai mi ke yana sar yaki thawanga mari lenana association na khusai bagi lamda saknaraba mimanadar mi ani Sanjenbam Saitaguma da state awadi M Sumati dana donate tauba mayangbam Avir Singh Ning Singh Manamasung Amadi Konsam Zoy Chandra Amjuki President W Samzaina donate tauba mayangbam mani Ning Singh Mana ngasike thoramba puna kushinaki MLA RK Anana Santi ki Pauzil Pigadoriba Sangai Festival Manungda Kanaguma Sangsan Amatana Ban Blockade Amadi Zenes Stride Singba Tawigano Kaun Khudimangna Festival Asigi Kanaba Khaminasi Haiki Wakhalol manadaba nungainadaba yinaba hatred agoi kari haini disharmony still mayamama laiba lairamagusu ngasiri sangai festival laku matam sedi everyone alike have every organization every community alike
ngasi truce to bung changi santi ni lau thuk mina bung changi hai batai these 10 days ngasi Manipur gi dabung tani masi thingai ro yet khai thingai ro itabani ai khoi khuding mana masi support tawi hai base solidarity utpase prithvi miyam da ulo changi hai base khuding da phawmi da changi kale Manipur gi इतिहास का सागोन रखलबा मतम कयागी ममांग दगी लेरखलबा ओल कासा रोड ngasi फावबा सरकार निंथिना सेमजिन बिदबदगी लंबी सथुक सिंदा चाउना अवाबा मायoknare लंबी असि मतम कुइना सेमजिन लक्त्रबनिना थिंगजिनबगी थबक सथरगनि हाइना कासा रोड एजुकेशनल एंड स्पोर्टिंग एसोसिएशन थादोरपा जेरोल अमना हाइरी All Manipur Physiotherapists Association की मंगा सुबह annual day celebration ngasi Hotel Christina da pangthok pakalunena kanale jedraba ahal kunithoida rehabilitation appliance piduna kai khonba utkre thorom maduda senior physiotherapist L Nirmala All Manipur Senior Citizens Welfare Association ki president and Gaurasandra All Manipur Football Association ki president A Santosh Kumar so saruyaki Tharonga mari lenana mongsang da leba Olex Home amasung Purana Bazari da Rasbari da leba Anatha Ashram da ahlorba mi ko ni thoida Padma Medical Care Meditex Service Center amasung Good Health Service na pirakpa Rehabilitation Appliance amasung Health Care Item sing piki Wangang kiba singna sana khona bagi lamda physiotherapy singi darkar laiba tanatana sahi yam silakpagi matung ina haksangi pibam soksilakpa sing phagana mada sauna mateng pamanga mi haiki CBS Oikiba L Gunasandrana Al Waraba Singbu Masamasu Ibasingna Ningtina Yangsin Bigadabani Haibu Wafam Sing Fongdoki Sagol Ban Kamnam Bazada Laiba Model High Secondary School Gi Ozama Transfer Tokina Honar Pabu Yanina Fongdoktanangasi School Sigi Mairu Singna Wakan Mifam Satagre Students Union Student Satagiba Wakan Mifam Maduda Union Gi Finance Secretary Angelina Hindi Gi Subject Wina Ozama Laiba Asi transfer Tokina Honar Libasi Union Asina Yabangam Loi Sarkagi Oda Tuba Matamda Handok Trabadi Kongzang Kaya Sangsingani Haiki ama khakdang lai bina mara jiri bang high school ta transfer ta karga di akoi satra sing gi awat pa amadi akoi da hindi asi mut khiba ya bagi chumam de la jana akoi satra sing gi awa ba se ubidina kana government na atu mat da transfer la se kapi pari guma transfer da se kak ta bagi mami ubada de akoi sidagi na akala kan ba khong ta sina ba akoi student union ji akan ba chanjana ba sem saduna lairi habse mayani ma da jani Rims na nupi ama angang unaraba matungda laikidabagi matangda imung manungna doctor singna thausadabadagi thokpani haina pianaba fongdokre laikidrabi nupi adudi kaithelakpam ongbi devjani sei kunthani toima puroiba ke netaji tera lokram leraptagini imung manungdagi phuma pawgi matungina haukiba tang kungi numidang pumapan khari helakpa dwaida devjani na normal da angang unaduna nupa mapoki numidang pung tarama thoiram taba dwaida masa nongairakti haiduna doctor da paw piki nongai matung pung amaram taba matamda doctor na operation tawdaba yararoi I darkar lai haibadagi operation tawna bhonnaringaida nongalamdai pung ani kharel padwaida nupiasi laikidabani mapureba netazina fongdokibada doctor singna anaba yengma matamda thausadabasi pende mahaki loinabi devjani laikidraba matungda doctor tiba khangdre haina penaba wafam fongdoki ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯖꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯔꯠ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯁꯇ ꯔꯤꯚꯥꯏꯚ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯩꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5-10ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃꯨꯛ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯁꯤꯕꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ Amaromda Devjani Balayingmani Haiba Kamal Lekaidagi Dr. Ningomam Jitengiyumda Khoisaunaraba Laikhidrabigi Imonungi Musing Yauna Laktuna Posei Masungari Kaya Amata Thonkre Police na Matamsana control Tahubadagi Thoidokpa Amangata de Thokdre Haidi Misi Sigi Matangda Kanglai Imalov Uripok Hadiam Lekaina Kanayan de Fongdokre Lubasigi President RK Sanahan Bina Haiki Dr. Singna Sarkargi Hospital da Lying Bada Tawayaude Private Hospital da Sel Tanduna Lere Lairaba Kanal Jadaba Sing Tausabidre Hiram Asida Mailaba Singna Miyeng Sangbi Haiki Sigum kaya ama section da ba se akoi lamda masidi yamna toina thopa wathok thodo ama hoina tawbasya aduna kai kangai maluna Kamusyona nungajade penjade masida karigumba sum thawoidaba mayam ama laagadi akoi khunaya si musalapa majal bai phibam leibna maram oiraga kangai maluna su khoi leibiriba koi iramdamgi miyam napi khunai miyam ga loinaraga kari toba yabage haibado koi tanaraga koi thabuk paikhatsi haibagi wakhalo si leje
aduna marang mai ka ngasi doctor sinasu private kita khambidana laita lairba mayam gisu jimbire harerga aduna sigumba section da bathong se matungda amuna tawigenu Kanglaifa Youth Social Progress Association gi kuntataruk subamapo kumon ga mailena idan tawbagi kem ama association asigi tagila leiba ground pangthokre idan tawba aduda Max Rimsama sung IHBT gi mioi kana sa yake puna mioi ni forum henmana idan tawnagi idan tawba aduga mailena association gi president Nodiana mioi bada hingbada sangdraba yadraba iasi yama darkar oibadagi tangai fadana blood donation kemasi pangthokpani masina I darkar oirakpa mioi sengda mateng khardang oirabasu pamunganagani haiki समाज दे लेबा कोई म्यूब संग या दबा ई है बसी मसी पिजनिंग बगी हाबदी म्यूब बगी पुसी कनिंग बगी वखलोन दा खोल बांगु बनी लोना अखोइना याम नुगाइ जबा मना अखोगी मीडिया खंदे अखोई रिम्स अमदी मैक्स की ऑफिशियल सिंगा यामना अखोइदा दखाल बखल तु मतिंग पांबिरतुना अखोना सुबा ब्लड डोनेशन के मसी पांगुक सबंगम जबनी लोना डोनर सिंग बुजु एन क्लब की मागी दगी थमोइसना थगब फंगुक चिरी LIC gi urban area agent launa naba masung sai sigi December 30 fabada plan kudimak yengsinabagi miyam da paksana khangnanaba mobile van campaign ama ngasidagi flag of tawre thoromasida branch manager ki Africa visu sarwiya ki campaign asi sangai festival gi saruk amoina pangthokpani hai ngasidagi pangtholiba sangai festival yaunanaba tourism department na IMC gi chairman da invitation tawrakpada aribam nimai sarmagi mahuta hanagi siafasan and ragumani gi mingdu ina tawrakle hairi thawang asibo councillor singna penaba fongdokre Imphal municipal council gi office da pangthokpa pamising unaba amada councillor M Sovasna pangtholiba festival asi masak masu thokna mai pakna pangthoknanaba ayingnuthil khaktana IMC na thabak tawribani khwaidagi nungai tribadi city asigi miyamgi mihut oiriba siafasan gi invitation card ngasin nongtil pung anida yahulak pagalonena mamingsu lan irakpasi festival asibu sillang ni basingi yamna ason mani haina penda fongdoki asuk chawba function city is the level lu banan ba I am sta chawba daitam lawra kan ton kan sida aikoina akoigi chairperson honorable chairperson bu mase khangbi daba baton tobi daba je koi council kodimak amadi IMC gi staff kodimak yam chawna condemn tawi thamoi song nungai jade matung de masigumba tawdo thon biganu aduga loina na karigumba state ki function dadi achaw chawba bamano na hakanda 15 August kumba ballaiba mi am laita mi lagtaba matam 26 January gumba adagi 2 October gumba honorable councillor kodimak phajaba invitation with car pass ka loina pibiralaga sigumba lu nan ba yam nungai ba ningon takobo loigibagi inchang yam haw matam sida yam nungai ba suba festival sidana councillor am da baton bibi da ba jijo aikoina kitang thawai government da thawai nungai te hajab dar Kanglai awal kanalof KYKL gi lanmi songlop MYL gi lanmi Lance Cofrel Lystrom Ravi Elias Singdon Nganba Contrast Babets lisingni tara apo pa laikhidraba Lystrom Rupa Nachomaya lekaina haukiba nabe matara humdoida Ukhrul district ki Kasom block ki manung sana laiba Asang Khulelda madung madang sadana laibaktiba thaudok amada laikhidabada KYKL mas masig lanmi sanglup MYL la thamoi sokna nungai to fongdorakli loinana imomnungi awabadasu saru yari haina lobasigi deputy secretary public and research aids khambagi cherulamana hairi Lystrom Ravina KYKL mas masigi lanmi sanglup MYL gi tabak thorum singda mapung fana lupki aruna thuf ngakna thaksi kasilaina amadi thorum sinthada pungning sangba yauloi ama oina tabak thorum misakni mahana lekhidaba si lupki asoba mekhatpa ngamlaridaba mangjabani hairi maki mafamda KYKL masung masigi lanmi sanglup MYL na yaulgi ikai kunabasu ulakli Manipur thokliba fa encounter ayamba state government ngaklo piriba state police na thokun mani Indian army na nati haina National Human Rights Commission na phongdo kibo wafam adubo RFF na react directly Lobasi ki publicity secretary Ravian Kumangi cherulamada Manipur da afaspa sanakibadagi India gi security force na housing fawada mioi listing ni pan chamapan marifum doi hatle fe encounter da mioi listing mo chamanga kunipan hatle haina Manipur gi human rights ki lupsing na UN da thagan peserul hairi listing ma chamapal humdrama pandagina listing ni tarani thi fawada Assam Rifles khaktana Manipur da laloba thena na sathakiba counter insurgency operation da nupi tarama sung anang kunma tho yauna misam samri tarama pan hat miatina hat ki
लिसिंग अमा चमापल मरिफुदगी CRPF अमसुंग आसाम राइफल्सना लिसिंग अनि मरि फावदा लमदम असिदा सथकिबा मियात बिपुन सिंग रिपोर्ट मरिक सुमना थमले थाउदोक सिंग असिदा स्टेट पुलिस फोर्सना ह्यूमन राइट्स खोंगोइनबा नत्रगा फे एनकाउंटर नत्रगा एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग सिंगदा सेनबा लैते नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन फे एनकाउंटर थिजिनबगी मतंगदा हाइरिबा वाफम असि अथेंग लिसिंग चमापल मफुत्रादगी हौजिक फावगी सथरिबा मतम असि फावदा सावयेंग येंगबने लिसिंग चमापल मरिफुदगी लिसिंग चमापल मफुत्रा फावदा भारत लानमी सिंगना हकथेंगना सेनखिबगी थौदोकसिंग अदो थावोइना सिथगी यावना सिथहलगा भारत लानमीना कंखतुना थमलगा मणिपुरगी मियामदा भारत लानमी सिंगबो याम लानजदबा अमा ओइना उहन्नब होनरे भारत लानमी सिंगी मिनुंग से लैतबा अचोप अरेंग खंगदबा मतौ असिदा मणिपुरगी मियामना तुकच्चबा असिदगी लैथोकना ममसुंग भारत लानमी सिंगतना निंगतम लालौ थेंगनबा ngamlaktabadagi Delhi na makoy kusabi oibada matik saraba masagi kanaba fangani hairabadi taw haibada tawba lamdam asigi lengak pasingda state force bu laloba thengnabada arumap thawdang lownanaba yathang tawrokpadagi Manipur police commando singbo lising machama maftragi athengmada laloba thengnabada sijinaki Manipur police commando singbo apaspagi marumda state government na saugatlabani haiduna laloba namthabagi mingda award fangnaba barat lanmi singdagi hengatna senkhat khiduna tamthiba matauda masimanauni haiba fawba kauktoba makai tawhoidaba kaya tawki commission thamlakliba wafamasi RPF na miyamda thamning dibadi miyoi listing nipan ga chamapan mafundoi hatpa masong fe encounter da listing maga chanipan kunipan hatkibasi barki lanmi miyat singasida suksen senadi haining basu asengbu oikiba phibamna yadabadagi masing yamna senadi miyat singasida yamna maru oina senadibadi Manipur police commando ni commando singasi thaksikasi yaude miyat singasi pangthokpada Manipur sarkar na saugatuna sathan bani haibasini Thaudawasi Malemda Indian Army gi mamai ngaknanaba Manipur Police Commando mathandabu miyarpu ihanduna makhoyi usin ohenbani Manipur Police Commando asi apangbasiduna Indiana laloina bire commission gi thigat pasida Manipur Police Commando da maral punamak tasinduna baligi haming ohengadori haibasi RPF na thigat pasi hawrapa matamda miyamna thamkrabani Indiana thaujilaga Aikoi masel hanare maram asina miyam thausin ba asibo khangbiduna masidagi lapthokna bamasung Manipur Police Commando singi mapa oibasingna masa oibasingbo aikoi masel hanadanaba warak watem biduna afaba lambida puruknaba appeal tawri SDO na video gi SARS pubugi matakta tonganba video gi SARS hapkadabani haina Manipur State Panchayat Parisat sinba mifam amana warif lawkhre Porampata Labour Panchayat Babana Pangthokiba Mifam Amada Warip Asi Laukibane Panchayat ki President Tourism Itobina Fongdokibada Center gi Rural Development Scheme gi Funda Panchayat Institution Sing the Pigadabane Rural Development Po Major Department Ohelo Haiki 100 days guarantees kano sida koi tampaki district mari sida di koi 6 days gumba 6 days na Friday hands on phang lai ra koi kamai tawdana koi lai riba koi ki panchayat ki praja sida koi 100 days pi duri no koi kamai hai gi ni adana maram marga koi ngisi Manipur se panchayat person asilaga pradhan jing members sing koi punna meeting toroga koi ki lai riba panchayat ki koi kano sing sida praja kano sida awareness sama tona ba loina koina sarkar da koi matik saba memorandum piraga koi memorandum pina ba koi ngasi gi meeting wale blore Kanglei Orchestral Group ko ki tarama thorak suba mapokman thoram singmano da laiba Tribal Relations Institute tabang thokre thoram asiga mari lainana Manipuri film isai sangdam nabagi final round so pangthoki Mamangdagi sataraliba aikoi larik ningthina tamsi haiba academic campaign ga saruk ama oina MSF Khetrigrau branch na kuanba sarkari school singeng slubada thonglola mamasung awara phakaya lerama thengnare hairi Khetri Bengun awang laikai dalaiba Khetri Muslim Upper Primary Madrasa gi building leramdre laikai dalaiba club ke sangnel da oina class tawri Lisungani mapantara da SSA gi makhada additional classroom sananaba lupa lak ani laukthokraga school saramdre hairi Mairu singda midday meal piramdre adubo sarkari school asigi phangmam thokpa singdi phangdi hairi Amaromda Khetri Mayalekai dalaiba Nur Ali Primary School ki classroom so lolaga lerami school ki headmistress na school sudi thadokre hairi Oza sing masing sunala I haibasu maridagi hena laiba thengnade sarkar ki school singda lariba soiba sing mailenaba authority na yengsin biuna trabadi mairu singna akanma khongjang sangsingani hairi hauji makhata ba paulak tringida sanabagi pau
Ngasig sanabagi pauda Manipur Table Tennis Association sinna Kumalampak laiba NSA gi Indo Hall the Saturday Kutramangar Suba State Amaswing District Table Tennis Championship ki Cadet Boys ki team final da Imphal West Ena Imphal West Bibu set ahum sino da thoiduna Imphal West Ena winner bangam kre Sub Junior Boys team gi final da Imphal West Ena Thawal Ebo set ahum amada thoiduna Imphal West Ena Sub Junior Boys ki team winner bangam kre Junior Boys team final the Imphal West Bina Imphal West Ebo set ahum anida maiti papiduna Imphal West Bina winner bangam kre Youth Boys team final the Thawal Bina Imphal West Bibu set ahum amada maiti papi kre Cadet Girls ki League match ta Thawal gi Ites Siniritana ahanwa position district asimaki AK Bitona aniswa position ta kre Youth Girls Singles ki ahanwa position Imphal West ki Monalisan ahanwa position aduga district asimaki P Lisak Makna aniswa position ta kre Championship asida tongan ba district sindagi sandaroi Sanirom na saru yaduna atwen tanari hayeng tongan ba event singe match laigani Kumalampa Hockey Stadium na thariba so tough hockey field matamgi matungina anoba technology na photopa tough sinanaba UDFS and Sports Department na thaurang tawduna hauji hanaleba tough hawgatpagi tabak kana sathariba amasung sandaru singbo awama thakta pukanaba sarkana honariba sida hockey manipurna thagwa fondorakli sarkagi mane basingna hockey stadium asida international sanaba yanaba play off area hana meter ahum neramba asidagi mangadagi tadana tambiu anova tough thaba matamda stadium gi mapanda warm ground macha ma hapiu hanagi tough asina hauji hockey kana sanariba Thawal district amasong Bishnupur district ta tangkai thabiyo amasong floodlight thanbiyo haina zero asina fongdorkli NERC Tailgi Indian Center of Excellence gi lisungni tara manga session gi sports discipline mapan gi admission gi form laliba December tara fabgi manungda pisilakna bakhangalakli akupa marul center asigi office award gi khangbayagani hairi Jelerong Football Association sinuna thau ground sathariba mapalak soba Jadonang Memorial Football Tournament ki ngasi sanakiba ahan match ta Saupokna Kaisam Thongbo Goal ani amada Namdailongna Kalalongbo Panjal ahum amada aduga Mahavali na Kaikhubo Panjal anisana thoikre Ministry of Culture Government of India na Huidrom Dinasandra Singhabu thangta ge senior fellowship oina khalakle Huidrom Dinasandra hauzik thangta Federation of India masung World thangta Federation ge secretary ni mabu thangta ge senior fellowship oina khalakpada Hoyal Lalong thangta academy na nongaiba fungdorkli Hauzik ngasi nomagi oiba ingasagi pau ICR lampel pate ke phamba pau gi matungina ngasi ke khwaide gi sakhiba gi sang degree Celsius 36.5 khwaide gi ingmana degree Celsius 36.8 nongsi yawi singmani gi chang ayukta sadamar phumanga nongthildana sadini phumanga nongjugi chang nil losilakpada marba pau amana Manipur Sangai Festival ngasi gi haukre Tulel Airport ngasidagi official oina international airport on kre Myanmar gi delegate team yauna punami samo from doi Imphal thongna kre Masigi damak tadi ISTV ni pijaba pau patan silo sijari miyang tabi papun mapu amukana khurumjani